Послевоенный синдром, зӕгъгӕ, ӕрмӕгыл Хуссар Ирыстоны сарӕзтой тымбыл стъолы ӕмбырд. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон архайджытӕ, психологтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан 11 азы размӕ Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон цӕрджыты психологон уавӕрыл цавӕр фӕд ныууагътой, уый сбӕрӕг кӕнын. Ӕмбырды хатдзӕгтӕ базоныны тыххӕй мах спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ист кадртӕй. Бакӕсӕм ма йӕм. Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл хӕстон цаутӕ стыр фӕд ныууагътой. Ӕппыныдзух сӕ сывӕллӕтты цардыл тасдзинад, хиуӕтты фесафын, уыцы тыхстдзинӕдтӕ тынг фӕбӕрӕг сты адӕмы психологон уавӕрыл. У человека, тут подтвердят уже практикующие наши психологи, да, профессиональные, что паническая атака, люди стесняются. Ребятам по, под 40 лет. Это те, кто вот 10 лет назад были, там 30-летние, 25-летние, 40, 42 года. Многие стесняются прийти к психологу и сказать, что вот так. Им кажется, что это стыдно. Генетикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон адӕмы психологи фидар у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у психолог Габолаты Индира. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг ахӕм ӕвзӕр уавӕртӕ сӕ фӕд ныууагътой. Есть эмоциональный страх, которым сейчас, к большому сожалению, страдают наши, наша молодежь. Я уже не говорю о взрослом, а молодежь. Называются они панические атаки. И это эмоциональный страх. Им сейчас ничего не угрожает. Но вот эти испытанные страхи, травма психологическая, она работает. И, к сожалению, она повторяется. Депресситӕ, тӕрстытӕ, ахӕм симптомтимӕ арӕх ӕрбацӕуынц ӕххуысагур дохтыртӕм. Фылдӕр хатт низтӕ рабӕрӕг вӕййынц, хӕсты фӕстӕ цы фӕсивӕд хъомыл кодта, уыдонмӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ республикӕйы цӕрджытӕ ацӕуынц диспансеризаци. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 2008 азы цауты фӕстӕ сарӕх сты зӕрдӕ ӕмӕ дадзинтимӕ баст низтӕ. Адӕммӕ арӕхдӕр фӕзыны сӕкӕрниз. Сывӕллӕттӕ ййафынц растдзурынадимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады минӕвар Сиукъаты Нинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй профилон министрад ацы хъуыддаг аиуварс кӕныныл бӕстонӕй архайы. Уый тыххӕй республикӕйы фӕзындзӕн психологон ӕххуысы центр. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тотчиты Георгий. Нами планируется организация реабилитационного центра на базе, ну, бывшей городской поликлиники, где будет расположено Министерство здравоохранения. Значит, мы планируем организовать там консультационный центр, ну или кабинет, пока как назовем, конечно, не точно, куда может обратиться любой человек. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуыддаг аиуварс кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй наци уа ӕнӕниз ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй фидар. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.